الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вай тахан долаш йола ер ха, ер зама, Дала ше безабаь, шийна чу тӀом хьарам баь болаш болча биъ беттах цхьа бутт, Раджаб бутт дӀаболабенна йолаш йола ха-зама я-кх ер. Ши-кхо ди хьалха Раджаб бутт дӀаболабеннаб. Из Раджаб бутт Дала Къуръан чу белгалбаьккхача أشهر الحرم аьнна оалаш болча беттах цхьа бутт ба-кх. Дала йоах Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Далла гарга, ер сигаленаш, лаьттанаш хьакхоллачахь Дала къилъяь дӀаоттадаь, шеран чу боагӀа-боагӀаш 12 бутт ба шоана латташ. 12 беттагӀа биъ бутт ба أشهر الحرم аьнна оала-оалаш Дала белгалбаьккха бутт. Уж биъ бутт малагӀа ба аьлча, Мухьаррами, Раджаби, ЗулькъаӀдати, Зулхьиджати яха бола биъ бутт ба уж. Цу биъ буттагӀа, уж биъ бутт, уж биъ бутт шийна чухьа Дала тӀом хьарам баь, зулам хьарам даь, хьарам хӀамаш хьарам даь, кхыча бетташка хьарам даь дале а, цу чухьа геттара хьарам даь, уж хьарам хӀамаш цу чухьа хьадича, царна хулаш дола къа сов а доаккхаш Дала, иштта дӀаоттадаь бола биъ бутт ба уж. ذلك الدين القيم, йоах Дала Къуръан чу. Из биъ бутт Дала шийна чухьа тӀом хьарам баь, зулам хьарам даь, цу чухьа даь дола зулам а, во хӀама а Дала сов а доаккхаш, из дӀаоттадаь латташ хилар الدين القيم, нийса долаш дола дин да шоана. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Цудухьа уж хьарам хӀамаш цу бетта чу хьа а деш, зуламаш хьа а деш, ца доагӀаш дола хӀамаш леладеш, уж хӀамаш шоашта тӀехьа цар къа сов а доаккхийташ, шоай дегӀамаш, шоай зуламаш ма делаш. Цудухьа тахан вайна хьаэтта болаш бола ер хьалхара бутт, цу биъ бутт, أشهر الحرم аьнна оалаш болча беттагӀа хьалхара бутт ба. Укх бетта чухьа нах къаьстта белгалбоал дика хӀамаш хьадарца царна. СагӀаш дел. Укх бетта чухьа Ӏумраташ ду наха. Укх бетта чухьа дуӀашкахь совбоал, Къуръан дешаргахь совбоал. Даьла хьоахавеш долаш дола цхьацца азкараш ешаргахь, тасбихьаташ ешаргахь. Иштта сагӀаш даларгахь, дика хӀамаш хьадаргахь, гаргалонаш хоттаргахь, иштта тайп-тайпара дика хӀамаш хьаду наха. И къаьстта укх бетта чухьа бусалба наха марха кхоабаш, мархийца безабеш, мархийца ер белгалбоаккхаш, иштта наха укх чу хьадеш долча дика хӀамаех хӀама да марха кхабар. Вай мехка даиман кхо бутт аьнна оалаш ба-кх вай марха кхоабаш. Раджаб бутт кхоаб марха. ТӀаккха ШаӀбан бутт чухьа кхоаб марха. Рамазан бетта чухьа кхабар фарз долаш марха да. Иштта кхо бутт марха кхоабаш латташ вай мехка латташ моттиг я. ТӀаккха марха кхабар яхар ше. Цу мо долаш дола беза бетташка из марха кхабар маьлагахь, йоалагахь совле йолаш да-кх. Из совле йолаш дола деза бетташ доацаш, моллагӀча бетта чухьа, моллагӀча ден чухьа марха кхабар а дезагӀа долаш долча, доккхагӀа долаш долча Ӏибадатах Ӏибадат да-кх Дала вайна дӀаоттадаь долаш дола. Цу Ӏибадатаца Дала вай гарга долхаш, цу Ӏибадатаца Дала вайна маьл йоаллаш. Масала, моллагӀа ди хьалаьца-лаьца, моллагӀча бетта чухьа хьарам долаш дола кхабар, хьарам долаш денош доацаш ца хилча, дӀахо дола моллагӀа ден чухьа Ӏа марха хьалаьца-лаьца, Ӏа марха кхаьбача, Даьла ший духьа нийят даь Ӏа марха кхаьбача, цунах хулаш бола маьл, цунах хьона хулаш дола дика малагӀа да Даьла Элчано дуккха хьадисашка хьадийцад, цхьа ши хьадис дувцаргда вай цунах лаьца. Пайхамаро аьннад, عليه أفضل الصلاة والسلام: من صام يوما في سبيل الله باعد الله به وجهه عن النار 70 خريفا. Цхьа ди марха кхаьба волаш вола саг, Даьла ший духьа нийят даь, Даьла духьа нийят даь, цхьа ди марха кхаьба волаш вола саг, моллагӀча дийнахьа хьалаьца-лаьца, Дала из цо кхаьба долаш дола цхьа ди бахьан долаш, 70 шера наькъа ваххал расстоянегӀа жожагӀатена гаьна вахаргва из цхьа ди бахьан долаш. Из моллагӀа ди да, Раджаб бетта чу кхоабаш дола ди дац, мархий бетта чу кхоабаш дола ди дац, ШаӀбан бетта чу, иштта ер оршот ди, суннат долаш мархаш доацаш, моллагӀа ди хьалаьца-лаьца, моллагӀа ди хьакхаьбача. ТӀаккха из езагӀа йолаш йолча хана чухь Ӏа марха кхабар, цунна АллахӀа шийна мара ца ховш болаш бола маьл йоалда, Дала ший хьадисагахь йоах аьнна, пайхамаро хьааьннад, عليه أفضل الصلاة والسلام: «كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به». ХӀара Адама тӀехьено хьа мел еш йола Ӏамал, цо хьа мел деш дола дика, цун ший да хьона марха мел доацар. Марха-м са да аьннад Дала. Из фу яхилга да, марха са да аьннад, аз айса бергба цу марха боагӀаш бола бекхам. Цудухьа сона мара хац. Къаьстта внимание ер да из Ӏибадат да, из Ӏибадат доккхагӀа долга, цу Ӏибадатах кхоллаш болаш бола маьл-йоал доккхагӀа долга хьахайташ, вайна белгалдоаккхаш да из, мел доккха Ӏибадат да, мел боккха лерхӀам болаш из Ӏибадат да, мел боккха лерхӀам болаш из дика да хьахайташ. Иштта пайхамаро цхьаькха, عليه الصلاة والسلام, моллагӀа ди марха кхабарах, моллагӀа ди марха кхоабаш волаш волча сагагара долаш дола хьал мишта да, цунгахь долаш дола дозал мишта да Далла гарга хьадувцаш цхьаькха аьннад, عليه أفضل الصلاة والسلام, пайхамаро йоах: «لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك». Иман дилла саго, марха кхоабаш волаш волча сага багара хьайоагӀаш йола хьаж Далла гарга миск яхаш хоза хьаж йоагӀаш йолча хӀамах, хоза хьаж йоагӀаш, шийна хоза хьаж йоагӀаш тохаш хӀама я-кх из массане йовзий. Цул хозагӀа я шоана Далла гарга марха кхоабаш волча сага из. Ӏибадат долаш вола саг, цу Ӏибадатах хьайоалаш йола лар я-кх из цун багара хьайоагӀаш хьаж. Далла гарга из иштта цу мискал хозагӀа я шоана, цу мискал чам болаш я шоана. Иштта кхы а пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цунах лаьца кхы а дукха хьадисаш дийцад, царех да-кх: «للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه». Марха кхоабаш волча сага шозза самукъале хул шоана цун, шозза сапаргӀато хул цун, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ЦӀа сапаргӀато хул цун дийнахьа сарралца марха кхаьба, сайран марха достача хана самукъа доал цун. ШоллагӀа сапаргӀато хургья цун кхоана къематдийнахьа, из цу марха кхаьба, цунах боагӀаш бола бекхам хьаэца аьнна ше Далла духьал вахача, цу хана цига Дала луш долаш дола шийна бекхам, маьл-йоал шийна хьакховдадича, цу метте сапаргӀато хургья цун, шозза сапаргӀато. Иштта ба мархий гӀулакхи, мархий болхи. МоллагӀча дина чу Ӏокхоабаш дола марха. ТӀаккха иштта из марха вайна фарз даь тӀадилла марха да, хӀана аьлча Дала Къуръан чу: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون», йоах. Шоана хьалха дӀадахача умматашта санна фарз даь марха тӀадиллад шоана. Из вайна ма харра Рамазан бутт ба. Иштта суннат долаш дола мархаш да, суннат долаш дола марха вайна массанена ховш да, Ӏашура ди кхабар суннат да, оршот, ера ди кхабар суннат да. Иштта е ашхӀурул-хьурум, хӀанз вай бийца болаш бола е биъ бутт, шийна чу тӀом хьарам баь болаш бола биъ бутт кхабар суннат да. Иштта суннат долаш дукха ханаш, заманаш я пайхамаро белгалъяьха, пайхамаро ше кхоаба-кхоабаш, ше кхаьба деце а вайна белгалдаьккха хьааьнна, иштта Мухьаррам яхаш бола бутт ба, иштта Ӏарафат ди да, иштта Зулхьиджат хьалхара ийс ди да. Иштта ханаш, заманаш я марха кхабар фарз йолаш, суннат долаш. Иштта марха кхабар хьарам долаш ханаш я, из Ӏибадат дале а цхьабакъда, цу хана чухь из кхаба йиш йоацаш Ӏокхоабе хьона къа хулаш, маьл хилац хьона, къа хул хьона. Из, масала, Ӏийдан денош марха кхабар хьарам да. Иштта цхьабола болча Ӏаламнаха карахӀат да аьнна, цхьабола болча Ӏаламнаха хьарам да аьнна латташ хан, заманаш я марха кхабара. Из малагӀа да? Йовму шшакк аьнна оалаш да. Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: «لا تصوموا يوم الشك». Шекон ди кхаба ма кхабалаш. Из ШаӀбан беттагӀа 30-лагӀа долаш дола ди да, тешаме тешал де хӀама доацаш, бутт арабаьнна бий, арабаьнна беций ховш боацаш, наха кегаденна къамаьлаш долаш, цу метте хаьдда хӀама доацаш, бутт бӀаргабайна, бӀаргабайна бац аьнна, тешаме хаьдда хӀама доацаш йолча моттиге латташ, цу метте 30 ди, Рамазан бетта хьалхара ди а лаьца, из тешаме хилийта, из хьалацар, из мегаргдац аьнна Даьла Элчано ма кхабалаш. Цудухьа цунах маӀан даьккха цхьаболча Ӏаламнаха карахӀат да, цхьаболча Ӏаламнаха хьарам да. Иштта Пайхамаро цхьаькха, عليه الصلاة والسلام: «إذا انتصف شعبان فلا تصوموا». ШаӀбан бутт ах дӀабаьнначул тӀехьагӀа, хьалхара ах бутт Ӏа цунна кхаьба беце, шоллагӀа болча ах беттера дӀаволавенна из кхабар а ма кхабалаш, аьннад Элчано. Цунах а цхьаболча Ӏаламнаха карахӀат да аьнна маӀан даьккхад, цхьаболча Ӏаламнаха хьарам да аьнна маӀан даьккхад. Иштта пӀаьраска ди белгалдаьккха марха кхабар карахӀат да. Иштта шоатта ди белгалдаьккха марха кхабар карахӀат да, къаьстта цу цхьан дийнахьа къаьстта. Иштта карахӀат дола заманаш я, деза дола заманаш я, важиб дола заманаш я. Цудухьа иштта из марха деза долаш, шийна чу марха кхоабаш йолаш йола ха-зама я Раджаб бутт. Масала, Вай мехка товр ма аллара, кхоаба-кхоабаш Раджаб бутт, ШаӀбан бутт, Рамазан бутт фарз болаш бий, кхоаба-кхоабаш латташ да. ШаӀбан бутт кхабар, из шеко йоацаш, из суннат долга ховш да, хӀана аьлча Элчано ше, عليه أفضل الصلاة والسلام, из кхоабаш хиннаб. Усама, Зайди воӀ Усамас хьадийца долаш долча хьадисагахь Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, из хӀана кхоаб аьнна Усамас дӀахаьттача, Пайхамаро цунна денна долаш дола жоп да: وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Цу, из фу бутт ба аьнна аьлча, ШаӀбан бутт, адамаш яь йолча Ӏамалаш АллахӀа тӀахьой болаш бола бутт ба, цудухьа сона дукха деза, аьннад Элчано, са Ӏамал Далла тӀаехьача, со марха долаш, бага марха долаш волаш. Иштта цудухьа кхоаб аз, аьнна. Иштта Умму Саламата дийца дола хьадис да, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, ШаӀбан бутт бизза кхоабаш вар из, бӀеха-бӀехий Рамазан беттах дӀахоттар цо из кхоаба-кхоабаш, аьнна. РамазанШаӀбан бутт чакхбаллалца. Иштта Ӏайшата, цун фусам-нанас шоллагӀа йолча Ӏайшата дийца къамаьл да, иштта ШаӀбан бутт кхоабаш вар Даьла Элча. Ӏайшата дийца дола къамаьлагахь ши верси енай, цхьа къамаьл денад, бизза кхоабаш вар Даьла Элча, цхьа къамаьл денад, бизза кхабацар цо из, аьнна. Цунах Ӏаламнаха маӀан даьккхад, объяснени енай цу хӀамашта, бизза кхоабар, бизза кхабацар яхар. Цхьаболчар аьннад, бизза кхоабар яхачунах ловш дар, дукхагӀа болаш бар кхоабар цо, берригаш кхабацар цо из яхар да из. Цхьаболчар аьннад, цхьан шера бизза кхоабар цо, цхьан шера бизза кхабацар цо из, хӀана аьлча наха дӀахайта, даиман цо из кхоабаш хилча, фарз бе тӀехьа тӀабоагӀаш бола бусалба нах, сахьабаташ, асхьабаш из фарз бе тӀаэцар кхераш, из лелабар кхераш, наха дӀахайта, из фарз боацаш дӀахайта, цкъаза бизза кхоабар цо, цкъаза бизза кхабацар цо из. Цунах вайна хьахов, из шийна ловчо бизза кхаба йиш йолга, шийна ловчо цхьадола денош духадаь из кхаба йиш йолга, суннат да, укх чухь, ШаӀбан бутт чухь марха кхабар суннат долга. Вай тахан бувцаргбар Раджаб бутт ба. ХӀана аьлча Раджаб беттагахьа цхьацца къамаьлаш, моттигаш хул, цхьацца наха алар нийслу, из кхаба мегаргбац, из белгалбаккха мегаргбац, из цу чу марха кхаба мегаргдац яхаш цхьацца къамаьлаш нийслу. Цудухьа из къамаьлаш нийслунде наха хетт. Цхьацца хьайре болаш, из кхоабаш болаш болча наха, из кхаба чам болаш болча наха, цу чу шоашта марха кхаьба, цу чу маьл йоалла дезаш болаш болча наха, из кхоабаш хилча цхьанне ва а вена, из кхаба мегаргбац, иштта къамаьл ма динге нах хьайре баьле, иштта хетта хаттараш тӀакхо, из кхаба мегаргбеций, из кхаба хьарам да, из кхаба бидӀат да, из цхьацца къамаьлаш доландаь. Цудухьа вай из хаттар хьадича, вай цу хаттара жоп луш, вайга Дала Къуръан чухь вайга хьааьнна къамаьл да-кх: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Нагахь санна шоашта ца хой, шоашта ца хой, хотта ховш болаш болча нахага, Ӏаламнахага дӀахаьтта хетте, цар фу йоах хьаже, делаш оаш хьадеш дар, цар фу йоах хьаже, лелаш оаш луш дола жоп. Цудухьа вай вайгара жоп лургдац, Дала аьнна дале, АллахӀа пурамца, е шарӀа вайна хьакховдадаь, е шарӀан Ӏилма вайна хьакховдадаь болаш бола Ӏаламнахага дӀахаьтта хаьтта, цу Ӏаламнаха фу йоах хьажа, цу Ӏаламнаха фу дувц хьажа, цунца цхьана жоп лургда вай. Цудухьа Ӏаламнаха, укх Ӏаламнахага вай ладийгӀача, укх Ӏаламнаха йоах, из Раджаб бутт кхабара бух бий цу Раджаб бутт кхабара? Из Раджаб бутт кхабара дозал дий цун, из кхаьбача маьл йоал, сов йоалий кхыча бетташка кхоабаш санна, моллагӀа марха а доацаш, особенно марха лоархӀий цу чухь кхаьбар, особенно маьл хулий аьлча, хул. Бух бий цун аьлча, ба йоах. МалагӀа ба цун бух? Кхоъ ба цун бух, аьннад Ӏаламнаха. Цхьа бух ба цун, цу Раджаб бутт, къаьстта Раджаб бетта дозал дувцаш, даьхка долаш дола, даӀиф долаш дола хьадисаш. ДаӀиф долаш дола хьадисаш яхар, Ӏаламнаха хов даӀиф яхар фуд. ДаӀиф яхар наха ховргдолаш яхар, из слабый долаш хьадисаш да. Из слабый долаш дола хьадисаш да. Слабый долаш долча хьадисашкахьа Ӏамал е мегаргья аьнна, масса бола Ӏаламнаха аьннад ала йиш йолаш, цхьаболча Ӏаламнаха, из цунца Ӏамал е мегаргья, цунца Ӏамал яр мегаш хӀама да, цхьаболча Ӏаламнаха цунца Ӏамал яр маьл болаш да аьнна. ДукхагӀа мел болча Ӏаламнаха, даже цхьабола Ӏаламнах, берригаш Ӏаламнах барт тайна саца хаттар да из аьнна латташ да, заӀиф долаш дола, слабый долаш долча хьадисашца Ӏамал е йиш йолаш хила. Хьарамагахьи, хьаналагахьи леладе мегаргдац уж, Ӏакъидат хаттарашкахьа леладе мегаргдац уж. Цхьабакъда дика Ӏамалашкахьа, Даьла хьоахавар хийла из, Къуръан дешар хийла из, сагӀа далар хийла из, тӀаккха гаргало хоттадалар хийла из, марха кхабар хийла из, моллагӀа йолаш йола, цо хьаювцаш йола дика Ӏамал хьае мегаш я, цу хьадиса тӀатайжа-тайжа, слабый из хьадис дале а, цу хьадиса тӀатайжа-тайжа. Цудухьа йоах Ӏаламнаха, цунгахь дехка долаш дола, слабый дола, даӀиф дола хьадисаш кхоачам болаш да, цунга царна Ӏамал е, цар из кхаба мегаш хилара. ШоллагӀа долаш дола къамаьл да, из Усама ибн Зайда дийца долаш дола, Элчанах дийца долаш дола къамаьл, из хьадис да, Даьла Элчан цӀерагӀа хьаденна, укх сахьте вай хьоадергда. Цу хьадиса тӀатайжа а марха кхаба мегаш да, кхаьбача беза ба, маьл йола совдоалаш да аьнна. КхоалагӀа долаш дола хьадис да, из Муджибатул Бахили яхаш волча кхалсаг хиннай аьннад из, цхьаболчар маӀа саг хиннав аьннад из. Цо дийца долаш дола, Даьла Элчанах дийца долаш дола хьадис да, из товра бийца болаш бола, тӀом шийна чу хьарам баь болаш бола ашхӀурул хьурум беттаех цар пайхамаро цунга марха кхаба аьнна дийца долаш дола хьадис да. Цу хьадиса тӀатайжа-тайжа, из хьадис хьаийца-ийца, диъ мазхӀабо жоп деннад, из Раджаб бутт кхабар деза да, маьл болаш да. Цудухьа из кхоккхе бух Дала ше аьннадале, АллахӀа пурамца ахар жайнашкара ахар фу йоах хьожаш дувцаргда вай. Масала, эггара хьалха, из хьадис даӀиф долаш дола хьадисаца, слабый долаш дола хьадисаца Ӏамал ер, из леладар, цунца Ӏамал ер, цо яхаш долаш дола хӀама, Ӏамалагахь, Ӏибадатагахь, дикача гӀулакхашкахь применить де основани лархӀа мегий цо аьлча, мег, из лархӀа мегаш хиларал сов, из лархӀар маьл болаш да аьнна, имам Навави волаш, кхы а дуккха Ӏаламнах болаш, лархӀар маьл болаш да аьннад из дуккхача Ӏаламнаха. Но Ӏаламнаха барт баьб аьннад, тхьовра укх сахьте вай хьоахадергда, Ӏаламнаха барт баьб, из слабый дола хьадис основани лархӀа мег, цунца Ӏамал е мег, Ӏибадаташкахьи, дикача Ӏамалашкахьи. Из масала, Ибн Къудама ал-Макъдиси яхаш вола саг ва-кх. Масала, из мег аьнна болаш болча Ӏаламнаха имам Ахьмад ва, из основани, слабый хьадис основани лархӀа мег Ӏамалагахь, Ӏибадатагахь. Имам Ахьмад ва, Суфьян Саври ва, Суфьян ибн Ӏуяйна ва, е Ибн Къудама ал-Макъдиси ва, тӀаккха Ибн Хумам ал-Хьанафи ва, тӀаккха имам СуютӀи ва, Ибн Салахь аш-ШафиӀи ва, тӀаккха Хьафизул Ӏиракъи ва, Хьафиз Сахави, Ибн Хьаджар Ӏаскъалани. Иштта эзараш, эзараш, эзараш дуккха Ӏаламнах ба, из слабый дола хьадис Ӏамалагахь, Ӏибадатагахь основани лархӀа мег, цунна тӀатайжа-тайжа Ӏамал, Ӏибадат де мегаргда яхаш. Царех цаӀ воалларгва Ибн Къудама ал-Макъдиси ва, ал-МугӀни яхаш долаш дола шарӀан энциклопеди лоархӀаш да-кх е жай. ХӀама имам Ахьмада мазхӀабах жай да ер, имам Ахьмада мазхӀаб дувцарал совгӀа, асхьабий къамаьл а, табиӀуний къамаьл а, атбаӀу табиӀиний къамаьл а, мазхӀабан дай мненеш а, деррига а хьадоаладу-кх укхо. Укхо йоах, Ибн Къудама ал-Макъдисичо йоах, укх жайна чу. Масала, салату тасбихь дувцача метте йоах укхо: فإن النوافل والفضائل لا يشترط صحة الحديث فيها. Дика Ӏамалашкахь, фарз йола Ӏамалаш йоацаш, дӀахо дӀайолаш йола, Ӏа еш йолаш йола дика Ӏамалашкахь, обязательно цу Ӏамала Ӏа бух бе хьаэцаш долаш дола хьадис, обязательно услови яц хьона, йоах, из хьадис достоверный хила дезаш хилар. Слабый хьадис дале а, цунна тӀатайжа-тайжа из Ӏамал хьае мегаш я хьона. Цудухьа: فإن النوافل والفضائل لا يشترط صحة الحديث فيها. Царгахь обязательно из хьадис достоверный хила дезаш дац хьона. Из ер яхар Ибн Къудама ал-Макъдиси ва. Цудухьа укхунна товр вай Ӏобийца Ӏаламнах, Ибн Къудама ал-Макъдиси къамаьла тӀатайжа вайна цунах хьаховр фуд, слабый дола хьадисаш основани Ӏибадатагахь, Ӏамалгахь основани лархӀа йиш йолаш хилар. Масала, Ӏали Мулла ал-Къари яхаш волаш вола Ӏалам саг ва-кх, Ӏали Мулла ал-Къари вовзаш Ӏалам саг ва, уммата юкъе гӀорбаьнна болаш болча Ӏаламнахах саг ва, дуккха Ӏилман, дина Ӏилман, дина шийна дуккха пайда баь саг ва, дуккха жайнаш яздаьд укхо, дуккха хьийха хьийхад укхо. Мулла Ӏали ал-Къари укхо яздаь, къаьстта Раджаб беттагахь яздаь жай да, «Ал-адабу фи Раджаб» яхаш. Къаьстта Раджаб бутт бувцаш. Цу Раджаб беттагахьа цо яздаь долча цу жайна чу йоах укхо Мулла Ӏали ал-Къарис: وقد جاء في فضائل صومه أحاديث ضعيفة. Из Раджаб бетта чу марха кхабар дувцаш, из марха кхабар белгалдоаккхаш, из цун дозал дувцаш, дуккха хьадисаш даьхкад, даӀиф долаш, слабый долаш хьадисаш. تصير بكثرة طرقها قوية. Цхьабакъда, Уж хьадаьхка хьадисаш, уж хьадаьхка наькъаш, дуккха наькъаш царна из хьадахкарагӀа, чӀоагӀа низ хьахул цу хьадиса, йоах, царца Ӏамал е мегаргйолаш. مع أن الأحاديث الضعيفة الأحوال. Цхьабакъда, уж хьадисаш, даӀиф долаш дола хьадисаш, معتبرة, теркал деш да, бух лоархӀаш да, في فضائل الأعمال, дикача Ӏамалашка. Ибн Ӏумар, Ӏабдуллахь ибн Ӏумара аьлар аьнна, مرفوعا, из пайхамара аьлар аьнна денад Ӏабдуллахь ибн Ӏумара: من صام أول يوم من رجب, Раджаб бутт хьаэттача эггара хьалхара ди кхаьба волча сага, тӀаккха иштта цунах дийца хьадис да-кх, عن ابن عباس, Ибн Ӏаббасара, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасара дийца хьадис да-кх, مرفوعا, пайхамара аьлар аьнна, عليه الصلاة والسلام: صوم أول يوم من رجب, Раджаб беттагӀара эггара хьалхара ди кхаьба волаш волча сага, كفارة ثلاث سنين. Хьалхара ди цо кхоабе, цу хьалха дӀадаха дола кхаь шера цо даь дола къинтӀера, из къина цӀенвеш кафарат да цунна. والثاني, шоллагӀа ди кхаьбача сага, كفارة سنتين, шоллагӀа ди кхаьбача сага тӀера шин шера кафарат да цунна, шин шера цо даь дола къина цӀенву из. والثالث, кхоалагӀа долаш дола шо кхаьбача, كفارة سنة, цхьан шера даь дола къина цӀенву из. ثم كل يوم شهرا, цул тӀехьагӀа цо кхоабаш дола диълагӀа, пхелагӀа, ялхлагӀа, цо кхоабаш дола денош, хӀара дийнахьа цхьацца бетта цо даь дола къинойх цӀенву из аьнна хьадис денад. Из хьадис слабый хьадис да, цхьабакъда, слабый дале, Ӏамал е йиш йолаш хьадисаш да уж аьнна, Ӏаламнаха белгалдаьхад. Уж цхьадолаш дола хьадисаш да, дерригаш дувцаргдац, дуккха хьадисаш даьхкад, цунгахь цхьадолаш дола хьадисаш да уж. ТӀаккха йоах Мулла Ӏали аль-Къари: واعلم, дӀахала, йоах, أنه يتحصل من جميع ما ذكر, хӀанз вай Ӏамал дийца долча хьадисех, дерригаш вай хьагулдича, царех хьахул хьона, أن شهر رجب له بعض فضيلة بالنسبة إلى سائر الشهور. Кхы долаш дола бетташка хьежача, цу уж хьадисаш Ӏа хьагулдича, цу хьадисах хьадоал хьона, йоах, из Раджаб бутт беза болга. Кхы болаш бола бетташка хьежача, из Раджаб бутт беза болга. فما يفعله الناس من إكثار الاعتمار فيه. Наха Раджаб бутт белгалбаьккхе, цу Раджаб бетта чухь дуккха Ӏумраташ деш наха лелабеш бола болх. وكذا إخراج الزكاة من الدرهم والدينار, ахчан тӀера закат луш наха лелабеш бола болх цу бетта чухь. وغير ذلك من أعمال الأبرار, иштта кхы йолаш йола дика Ӏамалаш, наха хьаеш йолаш йола цу бетта чухь, марха кхабар санна, сагӀа далар санна, кхы йолаш йола дика Ӏамалаш, فلا شبهة في ذلك، في جواز ذلك, из Ӏамалаш цу чухь е йиш йолаш хилар, цунах маьл хилара цхьаккха шеко яц хьона, ومزيد الأجر والثواب هنالك, из цу чухь яь йолаш йола Ӏамал маьлагахь, йоаллагахь сов йоалаш, кхыча бетта чухь яь йолаш Ӏамал маьлагахь, йоаллагахь сов йоалаш хилар шеко яц хьона. ولا معنى, цхьаккха маӀан дац цун, цхьаккха смысл яц хьона, йоах Мулла Ӏали аль-Къарис, لنهي بعض العلماء عن الصيام فيه, цу чухь марха кхаба мегаргдац яхаш цхьаболаш болча Ӏаламнаха дувцаш дола къамаьла цхьаккха смысл яц хьона. وقوله إنه بدعة, цу чухь марха кхабар бидӀат да яхаш, цу чухь дувцаш дола къамаьла цхьаккха смысл йолаш къамаьл дац хьона из. وأجمع العلماء, Ӏаламнаха барт баь соцадаьд, йоах Мулла Ӏали аль-Къарис, بجواز العمل بالأحاديث الضعيفة الواردة في فضائل الأعمال, дика Ӏамалашкахь даьхка долаш дола слабый дола хьадисаш хьаэца мегаргдолаш да, царех основани лархӀе мегаргйолаш да, уж теркалъе мегаргйолаш да, царца а теза Ӏамал е мегаргья аьнна, из болх Ӏаламнаха барт баь, соцабаь латташ ба хьона, йоах Мулла Ӏали аль-Къарис. Цудухьа цу даӀиф долаш дола хьадисашта тейжа-тейжа, цу бетта чухь марха кхабар, из мегаш болх ба хьона, марха кхаьбача Дала маьл луш болх ба хьона. Иштта из къамаьл ду Ибн Хьаджар ХӀайтамис ший фатавашка. Цо йоах, из хаттар, из Раджаб бетта чухь из марха кхабар хаттар дича, цу хаттара жоп луш йоах Ибн Хьаджар ХӀайтамис: وقد تقرر أن الحديث الضعيف والمرسل والمنقطع والمعضل والموقوف. ХӀанз вай Ӏодийца дола хьадисаш, даӀиф долаш дола хьадис. ДаӀиф долаш дола хьадис يعمل بها في فضائل الأعمال إجماعا. Берригача Ӏаламнаьха барт тайна, даӀиф долаш долча хьадисаца Ӏамал е мегаргья аьнна барт тайна хьона йоах масса болаш болча Ӏаламнаьха. ولا شك, цхьаккха шеко яц йоах, أن صوم رجب من فضائل الأعمال. Из Раджаб бетта чухь кхоабаш дола марха дикача Ӏамалех Ӏамал йолга, цхьаккха шеко яц, цудухьа из Раджаб бетта чу кхоабаш дола марха, цу слабый дола хьадисашта тӀатайжа-тайжа, кхаба йиш я, кхаьбача маьл хул йоах. فيكتفى, цудухьа кхоачам ба хьона йоах, فيه, цу Раджаб бетта чу кхоабаш дола мархагахьа, بالأحاديث الضعيفة, кхоачам болаш да хьона даӀиф долаш дола хьадисаш хилар а, цу чу марха кхабар деза хиларгахьа. Из слабый долаш долча хьадисашта тӀатайжа-тайжа, цу чу марха кхабар деза хилар, из цхьа бух ба, Ӏаламнаха хьабувцаш ба. ШоллагӀа болаш бола бух ба Пайхамара хьадис, عليه أفضل الصلاة والسلام. Пайхамаро аьлар, имам Насаи сунанашкахьа доаладу из, иштта кхыча Ӏаламнаха доаладу из хьадис, Пайхамара новкъостех Зайда воӀ Усама аьнна цӀи йоаккхаш Пайхамара асхьабех саг хиннав, Усама бин Зайд яхаш. Цу Усамас дийца къамаьл да-кх Пайхамаро, Пайхамарга аьлар ше йоах Усамас цхьан дийнахьа: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لم أراك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. Ва Даьла Элча, аьнна, аьлар аз йоах, укх ШаӀбан бетта чу Ӏа кхоабаш дола марха, е ШаӀбан бетта чу кхабарах санна, кхыдолаш долча бетташкахьа Ӏа кхоабаш мича сона, хӀана белгалбоах Ӏа из, аьлча, Пайхамаро жоп далар, عليه الصلاة والسلام: ذلك شهر يغفل عنه الناس بين رجب ورمضان. Из марха, из ШаӀбан бутт чу хӀана кхоаб аз аьлча, цӀа лата, Раджаб беттеи Рамазан беттеи наха юкъе теркал ца беш бусаш бутт ба из. Раджаб бетта чухьа марха кхоабаш нах, мархаца из Раджаб бутт безабеш, Рамазан бетта чу марха кхабар фарз ма дий, Рамазан бетта чухьа мархаца из Рамазан бутт безабеш, цу шаккхе бутт белгалбоаккхаш бусалба нах. Из цу юкъе теркал ца беш бусаш бутт ба из, цудухьа из теркал бе, дин бе кхоаб аз. ШоллагӀа бахьан дийцар цо, عليه الصلاة والسلام: وهو شهر ترفع فيه الأعمال لرب العالمين وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. ШоллагӀа бахьан да, аьлар Элчано, аз кхабар. Из бутт фу бутт ба хьона аьлча, наха яь йолаш йола дика Ӏамалаш АллахӀа тӀахьош бутт ба, цудухьа сона дукха деза са айса яь йолаш йола Ӏамал цу бетта чухьа сай бага марха долаш Далла тӀаехьача. Пайхамара хьадис, из Пайхамара хьадис. Цудухьа имам Шавканес Найлул Автар яхаш долча укх жайна чухьа йоах цу беттах, цу хьадисах лаьца: ظاهر قوله في حديث أسامة. Пайхамаро хьадаь долаш дола къамаьл гучахь цунах хьакхетадаьр фуд хьона аьлча, йоах укхо. Из фу къамаьл дар? إن شعبان شهر يغفل عنه الناس بين رجب ورمضان. Из ШаӀбан бутт аз кхабар бахьан фуд? Раджаб беттеи Рамазан беттеи юкъе нах теркал ца беш бусаш бутт ба из, цудухьа кхоаб аз из яхаш дола цу къамаьлах хьакхетадеш дар да хьона, йоах: أنه يستحب صوم رجب. Раджаб бетта чухьа марха кхабар маьл болаш долга, маьл болаш да хьона, мустахьаб да хьона, мустахьаб да хьона яхар фу яхар да? Ӏа хьадича хьона шариӀато маьл луш, йоал луш, дика Ӏамал я аьнна хьона дӀаязъеш долаш дола хӀама. Цудухьа из мустахьаб да, цу чу марха кхабар дика да, маьл болаш да, йоал йолаш да, Раджаб бетта чу марха кхабар яхар да хьона, цунах хьакхетадеш дар, йоах имам Шавканес. ХӀана аьлча имам Шавканес фу йоах? لأن الظاهر, хӀана аьлча цунах, цу хьадиса гучахь хьакхетадеш дар фуд, йоах? أن المراد, цунах ловш дар хилар да-кх, йоах, أنهم يغفلون عن تعظيم شعبان بالصوم كما يعظمون رمضان ورجبا به. ХӀана аьлча цу хана хам болаш бола нах Рамазан бетта чухьа марха кхоабаш, Раджаб бетта чухьа марха кхоабаш, Рамазан бутт мархийца безабеш, Раджаб бутт мархийца безабеш, цхьабакъда юкъера ШаӀбан теркал ца беш, буташ бутт хиннаб из, иштта цар теркал ца бенна кхоаб аз яхар да цунах хьакхетадеш дар. Иштта тӀаккха يغفل عنه الناس, нах теркал ца беш бусаш бутт ба из аьлча, из нах яхачунах ловш бар малаш ба аьнна хаттар этта, цу хаттара жоп луш йоах: المراد بالناس الصحابة. Из цига цу хьадисо бувцаш бола, из теркал ца беш, Рамазан бутт а безабеш, Раджаб бутт безабеш бола нах яха цох ловш бараш сахьабаш ба хьона, Пайхамара асхьабаш ба хьона цига лайнараш аьннад укхо имам Шавканес. Цудухьа имам Шавканес фу йоах, цу хьадисо яхачох хьакхетадаьр фуд, из ШаӀбан бетта чухьа марха кхабар сахьабаша леладеш хиннад, цу сахьабаша леладеш хиннадаь, цу чухьа марха кхабар суннат да хьона яхар да из. Маьл болаш да хьона. Из цо яха долаш дола къамаьл, цо деш долаш дола къамаьл иштта хилар хьакхетадеш, из сахьабаташ, цига лайнар сахьабаташ ба, сахьабаташ цу чухьа марха кхоабаш хиннад яхар долга подтверждать деш, «ЛатӀаифул-МаӀариф» яхача жайна чухь Ибн Раджаб аль-Хьанбаличо аьннад. Ибн Раджаб аль-Хьанбаличо йоах: «وقد كان بعض السلف», хьалха дӀабаха бола асхьабаш, царна тӀехьа баьхка табиӀунаш, атбаӀу-ттабиӀинаш хиннаб хьона, «يصوم الأشهر الحرم». Из шийна чухь тӀом хьарам баь бола биъ бутт кхоабаш: Мухьаррам бутти, ЗулкъаӀдат бутти, Зулхьиджат бутти, Раджаб бутти кхоабаш хиннаб хьона уж. Уж малаш бар аьлча, уж кхоабаш хиннараш. منهم, царех ва хьона Ибн Ӏумар, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба воӀ, والحسن البصري, из кхоабаш хиннав хьона, وأبو إسحاق السبيعي, табиӀи вола, из кхоабаш хиннав хьона. وقال الثوري, Суфьян Саврис аьлар йоах: «الأشهر الحرم». Из биъ бутт, из вай хьан бийца бола, тӀом хьарам баь бола биъ бутт, «أحب إلي أن أصوم فيها». Сона дукха деза, сона дукха деза, сона хоза хет цу чухь марха кхабар, аьнна аьлар. Цудухьа сахьабаташа из дийна беш хилар, из бутт, Раджаб бутт дийна беш хилара хьахайт цу, хӀанз укхо, Ибн Раджаб аль-Хьанбалис даь долаш дола къамаьл. Иштта из кхоабаш, из Раджаб бутт юкъе болаш, из бетташ кхоабаш хиннав Усама ибн Зайд аьнна хьадис хьоадаьд Ибн Маджахьа. Цо фу йоах? Усама ибн Зайд عن محمد بن إبراهيم. Мухьаммад ибн ИбрахӀимах дийцар йоах: «أن أسامة بن زيد», Зайд воӀ Усама, «كان يصوم أشهر الحرم». أشهر الحرم. Уж биъ бутт, Мухьаррам бутти, ЗулкъаӀдат бутти, Зулхьиджат бутти, Раджаб бутти, биъ бутт кхоабаш вар Усама аьнна хьоахадаьд хьадисагахь, из Усама сахьабатех, асхьабех саг ва, из хьоахадаьд укх Ибн Маджа сунанашкахь. ТӀаккха Шавканис яхачох, цу Усама ибн Зайда даь долаш дола къамаьл, наха бицбаь буташ бутт ба из, ШаӀбан бутт, Рамазан беттаи Раджаб беттаи юкъе наха аьнна, цунах ловш бар асхьабаш ба аьннар, из асхьабаш уж кхоабаш хилар подтверждать деш. Иштта кхоалагӀа бола бух ба цу, из Раджаб бутт кхаба йиш йолаш хилара. Цунна тӀа а тайжа, из кхаба йиш йолаш хилара кхоалагӀа бола бух ба хьона, из пайхамара хьадис да, عليه الصلاة والسلام. Из пайхамара хьадис Абу Давуда сунанашкахь дийцад. Из пайхамара хьадис имам Ахьмада Муснад чухь дийцад. Из пайхамара хьадис Ибн Маджахьа дийцад. Тхьовра вийца волаш вола, из Муджибатул Бахили яхаш волаш волча цу сага цӀерах. Цхьаболчар Муджибатул Бахилия аьле оал цох, Муджибатул Бахили аьле оал цох. Цхьаболчар кхалсаг хиннай, цхьаболчар маӀа саг хиннав аьнна оалаш да из. Из хьадис да. Из Муджибатул Бахили, عن أبي مجيبة الباهلي، عن أبيه أو عن عمه. Цу Муджибатул Бахиличо ший даьх дийцар, ший даь-вешех дийцар аьнна доагӀа. Цу Муджибатул Бахили дас ший даьх, ший даь-вешех дийцар аьнна доагӀа. Иштта разные версии хьадисаш я-кх уж. قال, цо аьлар: «أتيت النبي صلى الله عليه وسلم», пайхамар волча вера ше, «فقلت», ше аьлар: «يا نبي الله, ва Даьла элча, أنا الرجل الذي أتيتك عام الأول», дӀадахача шера хьо волча хана волаш вола къонах ва ше, аьнна. قال, пайхамаро аьлар: «فما لي أرى جسمك ناحلا». Ма чӀоагӀа гӀелвенна ва хьо, ма чӀоагӀа гӀийла волаш ва хьо, хьан ва хьо сел чӀоагӀа гӀийла, аьнна. قال: «يا رسول الله», тӀаккха цо Муджибатул Бахили дас аьннад аьнна дийцар, цун Муджибатул Бахили ше аьннад аьнна дийца версешка хьежача, цо аьлар хьона: «يا رسول الله, хӀай Даьла элча, ما أكلت طعاما بالنهار ما أكلت إلا بالليل». Хьоцара дӀакъаьстача, сох хьоцара дӀакъаьстача бийсан мара, боад къовлабелча, бийса хинначул тӀехьа мара дийнахьа хӀама йиа вац со, Даьла денна марха кхаьба ва ше. ТӀаккха قال, пайхамаро аьлар: «من أمرك أن تعذب نفسك؟» Малав хьога сел чӀоагӀа хьай дегӀа низ бе аьннар? Малав хьога сел чӀоагӀа хьай дегӀ кӀалдитта аьннар? Хьай дегӀа Ӏазап ле аьннар, иштта чӀоагӀа марха кхоабаш? قلت: «يا رسول الله», тӀаккха цо аьлар йоах: «يا رسول الله, хӀай Даьла элча, إني أقوى, низ кхоач хьона са, низ ба хьона сога из кхаба», аьнна. قال, пайхамаро аьлар: «صم شهر الصبر», дӀакхабалахь Ӏа мархий бутт, Рамазан бутт кхаба, «ويوما بعده», цул тӀехьа боагӀаш бола беттаегӀа цхьа ди кхаба. قلت: «إني أقوى», со низ ба хьона, дегӀаца низ болаш ва хьона со, кхы а дукха кхаба йиш йолаш ва хьона со, аьлар цо Даьла элчанга. قال, пайхамаро аьлар: «صم شهر الصبر ويومين بعده», мархий бутт кхаба, Рамазан бутт, цул тӀехьагӀа, тӀехьа тӀабоагӀача беттагӀа ши ди кхаба, аьнна. قلت: «إني أقوى, يا رسول الله, сона низ ба хьона сона дегӀаца, Кхы а дукха тӀатоха сона марха, аьлар ше: «صم شهر الصبر وثلاثة أيام بعده». Ӏа мархий бутт кхаба, цул тӀехьа доагӀаш болаш бола бетта кхо ди кхаба, аьлар цо, «وصم أشهر الحرم», и марха фу яр, тхьовра бийца болаш бола биъ бутт, шийна чу тӀом хьарам баь бола биъ бутт кхаба. Уж малагӀа ба? Тхьовра бийца бола Мухьаррами, ЗулкъаӀдати, Зулхьиджати, Раджаби, Раджаби цар бетта ба. Цхьадолаш верси доагӀа: «صم من أشهر الحرم وأفطر», аьнна. Цхьадола денош кхаба цу беттаех, цхьадола денош даста, аьнна. Цунах лаьца цхьадола денош даста аьнна хӀана аьлар аьлча, Ӏаламнаха йоах, цхьадолаш дола денош ца ма кхаба, цхьадолаш дола денош кхаба аьнна аьлар, хӀана аьлча цо ший дегӀа низ бенна, цун дегӀ кӀалдусандаь, цхьабакъда нагахьа санна дегӀ кӀалдусаш деце, дегӀа низ хулаш деце, цун мархий бутт, хьатӀабоагӀаш бола мархий бетта кхабара цо из кӀалвусаш веце, сел чӀоагӀа цун дегӀа низ ца хуле, из берригаш бетташ кхаба мегаргда яхар да из. Из хӀанз вай Ӏодийца дола из хьадис, диъ мазхӀабо хьаийца, диъ мазхӀабо аьннад, из биъ бутт чухь марха кхабар суннат да, цу биъ бутт чухь марха кхабар деза да, цу биъ бутт чухь марха кхабар маьл йоал долаш да. Цу диъ мазхӀабо фу йоах хьожаргда вай хӀанз. Масала, имам Абу Хьанифат мазхӀабагӀа дуккхача Ӏаламнаха вӀашагӀкхийтта, вӀашагӀделла жай да-кх хьона Абу Хьанифат мазхӀабагӀа чӀоагӀа йолаш йола мнени хьахоржа-хоржаш, «Аль-Фатава аль-Хиндия» яхаш дола жай. «Фатава аль-Хиндия» яхача жайна чу Абу Хьанифат мазхӀаба Ӏаламнаха йоах: «المرغوبات من الصيام أنواع». Марха кхаба деза долаш дола марха, деза долаш дола денош малагӀаш да хьона аьлча, أولها, эггара хьалхара дар, صوم المحرم, Мухьаррам бутт ба эггара хьалхара бар, беза бар. Из малагӀа ба? Тхьовра вай бийца бола шийна чухь тӀом хьарам баь болаш болча беттагӀа хьалхара бутт ба-кх из, Мухьаррам бутт, Зулхьиджат бутт, ЗулкъаӀдат бутт, Раджаб бутт аьлар-кх вай. Из Мухьаррам бутт ба. والثاني, шоллагӀа бар, صوم رجب, мархий, Раджаб бетта чу марха кхабар да. Шийна чу марха кхабар деза долаш долча беттаех бутт ба, صوم رجب, йоах Абу Хьанифат мазхӀабо. والثالث, кхоалагӀа дар, صوم شعبان, кхоалагӀа бар ШаӀбан бетта чу марха кхабар да, وصوم عاشوراء, Ӏашура ден чу марха кхабар да, Ӏашура ди вайна ма харра Мухьаррам беттагӀа итталагӀа долаш дола ди да. Цудухьа цу хьадиса, тхьовра вай дийца дола, цу Муджибатул Бахили хьадиса тӀатайжа, Абу Хьанифат мазхӀабо йоах, Раджаб бетта чухь марха кхабар деза да, марха кхаба шийна чухь беза болаш болча беттаех бутт ба хьона Раджаб бутт. ТӀаккха шоллагӀа долаш дола мазхӀаб да вай, масала, имам Малики мазхӀаб. Имам Малики мазхӀабагӀа толаш долаш долча, муӀтамад долаш долча жайнаех жай да хьона Мухтасару Халил. Цу Мухтасару Халила тӀехьа дуккха шархьаш даьд, дуккха поясненеш даьд Ӏаламнаха. Царех пояснени я хьона Хьашиятул Хураши яхаш вола Ӏаламсаго даь долаш дола, Хураши Ӏаламсаго даь долаш дола, цунна тӀехьа яь йолаш йола пояснени. Цу чу йоах, из Мухтасару Халил яхача жайно хьадоаладаьд, шийна чухь марха кхабар суннат долаш, шийна чухь марха кхабар маьл болаш дола бетташ хьадоаладаьд цо. Цо йоах, шийна чухь марха кхабар деза долаш дола бутт ба хьона аль-Мухьаррам. Шийна чухь марха кхабар деза долаш дола бутт ба хьона ورجب. Шийна чухь марха кхабар деза долаш бола бутт ба хьона وشعبان, ШаӀбан бутт. ЯӀни, тӀаккха имам Хурашичо йоах, цу къамаьла пояснени, яӀни, цунах ловш дар фуд йоах, أنه يستحب صوم شهر المحرم. Суннат да хьона, маьл болаш да хьона яхаш да хьона из Мухьаррам бутт марха кхабар. Из малагӀа ба? وهو أول الشهور الحرم. Шийна чухь тӀом хьарам баь тхьовра вай бийца бола биъ беттагӀа эггара хьалхара бутт ба, цу чухь марха кхабар суннат да хьона яхаш да хьона. ورجب, шоллагӀа болаш бола бутт малагӀа ба, шийна чухь марха кхабар деза долаш, суннат долаш Раджаб бутт ба хьона йоах. وهو الشهر الفرد, ше цхьаь хьабоагӀаш бола, цу биъ беттах ше цхьаь боагӀаш бола бутт ба, хӀана аьлча Мухьаррами, Зулхьиджати, ЗулкъаӀдати, Зулхьиджати, Мухьаррами последовательно боагӀа, Раджаб ба отдельно, масийттазза бутт юкъе болаш отдельно боагӀа. Цудухьа ше цхьаь боагӀаш бола бутт ба хьона цу биъ беттах Раджаб бутт. Из Раджаб бутт шийна чухь марха кхабар суннат да яхаш да хьона из йоах имам Хурашичо, из Малики мазхӀаб да. ТӀаккха имам ШафиӀий мазхӀаб да. Имам ШафиӀий мазхӀабо, масала, Китабул МажмуӀ, Шархьул МухӀаззаб аьнна оалаш да кхы жай, ер имам ШафиӀий мазхӀаба чӀоагӀа дола жайнех жай, мазхӀаб представлять де чӀоагӀа дола жайнех жай да. Цу чу имам Нававийчо йоах, قال أصحابنا, тха мазхӀабах бола, боккхагӀа болча Ӏаламнаха аьлар, асхьабаша аьлар: ومن الصوم المستحب, ший чухь марха кхабар деза долаш долча беттаех бутт ба хьона صوم الأشهر الحرم. Уж тхьовра бийца ший чухь тӀом хьарам баь болаш бола, тхьовра вай Къуръан чу хьоахабаь бар, Элчан къамаьлага вай хьоахабаь болаш бола, тӀом хьарам баь бола биъ бутт: Мухьаррам, ЗулкъаӀдат, Зулхьиджат, Раджаб. وهي, уж малагӀа ба? ЗулкъаӀдат ба, Зулхьиджат, Мухьаррам ба, Раджаб да. ТӀаккха уж биъ бутт ба хьона. Ший чухь, царех ший чухь марха кхабар суннат долаш беттаех бутт ба Раджаб бутт. Из имам Нававийс йоах. Иштта أسنى المطالب яхаш долаш дола жайна чухь имам ШафиӀий мазхӀаба муӀтамад долаш дола жайнех жай да ер, Яхья Закария ал-Ансарийс иштта белгалдаьккхад из марха кхабар. وأفضل الأشهر للصوم. Марха кхабара эггара дезагӀа долаш дола бетташ да хьона, йоах цо, بعد رمضان, мархий бутт дӀабаьлча. Мархий бутт эггара безагӀа бий, из дӀабаьлча суннат долаш долча беттаех, эггара дезагӀа долча беттаех бутт ба хьона الأشهر الحرم, ший чухь тӀом хьарам баь бола, тхьовра вай бийца болаш бола биъ бутт, шоашта юкъе Раджаб бутт болаш. Уж малагӀа ба? ЗулкъаӀдат ба, Зулхьиджат ба, ал-Мухьаррам да, ورجب, Раджаб ба. Уж биъ бутт ба хьона царех безагӀа бараш. وأفضلها, أفضلها, цу биъ беттах эггара безагӀа бар, толашагӀа бар ал-Мухьаррам ба, ثم باقيها, цул тӀехьагӀа юхе бисса кхоъ ба: ЗулкъаӀдат, Зулхьиджат, Раджаб. ТӀаккха وظاهره, цунах юхе бисараш ба яхачох гуча хьакхетадеш дар фуд йоах, استواء البقية, юхе бисса кхо бутт дозалгахь цхьатарра ба яхар хьакхетаду цу къамаьлах, йоах Закария ал-Ансарийс. Но والظاهر, гучахь дар, تقديم رجب, Раджаб бутт толашагӀа ба алар да хьона, йоах, толашагӀа из Раджаб бутт безагӀа ба алар да хьона, фиер, гучахь цунах хьакхетадеш дола къамаьл. Из Закария ал-Ансарийс йоах. ТӀаккха имам Ахьмада мазхӀабо. Тхьовра вай аьлар, хьадис, тхьовра вай дийца Муджибатул Бахили хьадис хьаийцад диъ мазхӀабо. Диъ мазхӀабо из хьадис хьаийца, цу биъ бетта чухь, Мухьаррам, ЗулкъаӀдат, Зулхьиджат, Раджаб бетта чухь марха кхабар деза да аьнна, массане аьннад. Но цхьабакъда цу биъ беттагахьа Раджаб отдельно бутт кхаба мегаргбий, мегаргбеций аьлча, кӀезига башха баьннаб уж. Кхаь мазхӀабо, Абу Хьанифат мазхӀабо, Малики мазхӀабо, имам ШафиӀий мазхӀабо, кхаь мазхӀабо отдельно ший цхьа Раджаб бутт хьакъоастабаь кхаба мегаргба, из кхабар маьл болаш да йоах. Цхьабакъда имам Ахьмада аьннад, имам Ахьмада мазхӀабо йоах, отдельно ший цхьа из хьакъоастадаь, Раджаб бутт хьакъоастабаь кхабар карахӀат да. КарахӀат да. Цхьабакъда, из бизза ца кхоабаш, цхьа ди, ши ди Ӏа цунах дохадой, карахӀат дӀадоал. КарахӀат да къамаьл дӀадоал. Цунца цхьана Ӏа кхыбола бутт хьатеха-теха, масала, ШаӀбан бутт тохалба Ӏа цунах тӀехьа боагӀаш бола. Или цул хьалха боагӀаш бола кхыбола бутт тохалба Ӏа цунах. Кхыбола бутт Ӏа цунца кхоабе а, карахӀат дӀадоал хьона, кхаба мегаш ба хьона, кхаьбача беза ба хьона. Из къамаьл дувц Ар-Равзул МурбиӀ яхаш долаш долча жайна чухь имам БахӀутис. Задул МустакъниӀ яхаш долча жайна тӀехьа даь долаш дола имам Хьаджавийс жайна тӀехьа даь долаш дола жай да-кх имам БахӀутис е Равзул МурбиӀ. Цу Равзул МурбиӀ яхачухь йоах укхо, Хьаджавийс йоах: ويكره إفراد رجب. КарахӀат да хьона ший цхьа Раджаб бутт кхабар. بالصوم, ший цхьа Раджаб бутт кхабар. ХӀана аьлча, لأن فيه إحياء للشعار الجاهلي. ХӀана аьлча, тхьовра кераста наха леладаь долаш дола хӀама дийна дар хул из, цу хана цар кераста наха отдельно безабаь бутт ба из, цудухьа царна тара хилар хул цунах йоах цо. ХӀана аьлча, тӀаккха йоах укхо имам БахӀутис, цхьабакъда йоах: فإن أفطر منه. Нагахьа санна цу Раджаб беттах цо цхьа ди дохадой, цхьа ди цо доастий ца кхоабаш, أو صام معه غيره, кхыболаш бола бутт цо цунца кхоабе, тӀехьа боагӀаш бола, масала, ШаӀбан бутт кхоабалда цо цунна, хьалха боагӀаш бола кхыбола бутт кхоабалда цо, кхыболаш бола бутт цо цунца кхоабе, زالت الكراهة, карахӀат дӀадоал хьона, тӀаккха карахӀат хилац хьона из, тӀаккха маьл болаш да хьона из, кхаба йиш йолаш да хьона из. Иштта из къамаьл ду Ал-ИкънаӀ яхаш долча жайна чу Хьаджавийс ший, то же самое, цу тайпара къамаьл даьд. Имам Хьаджавийс йоах: ويكره, карахӀат да хьона, إفراد رجب بالصوم, цхьа Раджаб бутт чухь марха кхабар. Кхы болаш бола бетташ ца а кхоабаш, отдельно Раджаб бетта чу марха кхабар карахӀат да хьона. Но, йоах Хьаджавичо, وتزول الكراهة, карахӀат дӀадоал хьона, بفطره فيه ولو يوما. Цхьа ди дохадаь, цхьа ди ца кхоабаш дита, 30-гӀа дола дита, е 29-гӀа, 30-гӀа ши ди дита, моллагӀа цо полностью хьа ца кхоабаш цо мутий, карахӀат хилац хьона тӀаккха. أو, тӀаккха, أو بصومه شهرا آخر من السنة. Цу деррига шера цу 12 беттагӀа моллагӀа бола кхы бола бутт цо цунца марха кхоабе, тӀаккха карахӀат дӀадоал хьона, тӀаккха карахӀат хилац хьона цунах. Иштта из къамаьл деш, цу тайпара къамаьл ду Латаифул-МаӀариф яхача жайна чухь Ибн Раджаб аль-Хьанбаличо. Ибн Раджаб аль-Хьанбаличо йоах, из имам Ахьмада мазхӀабо цхьа Раджаб бутт кхабар, ше цхьаь кхабар карахӀат да яхаш дола къамаьлах лаьца йоах цо: وتزول كراهة إفراد رجب بالصوم. Ше цхьаь Раджаб бетта чу марха кхабар карахӀат да яхаш дола къамаьл дӀадоалаш да хьона, йоах, بأن يصوم معه شهرا تطوعا. Цо цунца суннат долаш, кхы болаш бола суннат бутт, фарз бутт боацаш, кхы болаш бола маьл безаш, шийна маьл йоал дезаш, кхы болаш бола бутт чухь, бутт цо цунца марха кхоабе, Раджаб беттаца. عند بعض أصحابنا, тхьовра вай ма аллара, имам Ахьмада мазхӀабах болаш болча, цхьаболаш болча Ӏаламнахагара карахӀат дӀадоалаш да хьона. Масала, йоах, مثل أن يصوم الأشهر الحرم. Масала, цу тхьовра бийца бола биъ беттагӀа Мухьаррам бетта бутт кхаьбаб цо, цул тӀехьагӀа Раджаб бутт кхаьбаб цо. Раджаб бутт кхабар мегаргда хьона, карахӀат дӀадоал хьона. أو يصوم رجبا وشعبان. Или Раджаб бутт кхаьбаб цо, цунна тӀехьа хӀанз вай укх мехка вай кхоабача тайпара, цунна тӀехьа ШаӀбан бутт кхаьбаб цо. ТӀаккха карахӀат дӀадоал хьона, тӀаккха из кхаба мегаш да хьона, кхаьбача маьл хул хьона. وقد تقدم, хьалха вай тхьовра дийца а дийцад хьона, йоах цо, عن ابن عمر وغيره, Ибн Ӏумар воацача кхы болаш болча асхьабий а, табиӀуний цӀерагӀа дийцад хьона, фу деш бар аьнна, صيام أشهر الحرم, صيام الأشهر الحرم, из биъ бутт, тӀом хьарам баь бола биъ бутт кхоабаш бар аьнна. ТӀаккха иштта диъ мазхӀабо яхар из да. Хьа тхьовра вай ма аллара, кхоъ бух ба аьлар-кх вай из Раджаб бутт кхабара. Слабый долаш хьадис из, цунна тӀа а тайза, из бутт кхаба йиш йолаш ба. ШоллагӀа да Усама ибн Зайда цӀерагӀа дийца долаш дола, пайхамаро ШаӀбан бутт хӀана кхоаб яхаш долаш дола, цунах лаьца хьадис да. Цо цу метте Раджаб бутт белгалбаьккхар. КхоалагӀдар Муджибатул Бахилия яхаш долча цу саго дийца долаш дола хьадис да. Из хьадис диъ мазхӀабо хьаийца ийцад, цу диъ мазхӀабо цунца Ӏамал яьй. Цу хьадиса тӀа тайжа-тайжа Раджаб бутт кхабар езагӀа йолаш йолча Ӏамалах Ӏамал я аьннад. Иштта тхьовра хьалхарча заманашкахь, масала, 1000 шу хьалха, хам болаш болча Ӏаламнаха юкъе а из вопрос ийяй. Цхьаболаш болча Ӏаламнаха Раджаб бетта чу марха кхабар бидӀат да ма йоахий, цхьаболаш болча Ӏаламнаха Раджаб бетта чу кхабар дозал дац ма йоахий, суннат дац ма йоахий, мегаргдац ма йоахий яхаш, хаттараш тӀакхаьчад Ӏаламнаха. Цу Ӏаламнаха цу хана тийна долаш дола хаттарашта жоп лургда вай АллахӀа пурамца. Масала, Фатава Ибн Салахь. Ибн Салахь яхаш имам ШафиӀий мазхӀабах волаш, цхьа 1000 шу хьалха хинна Ӏалам саг ва. Е Ибн Салахь массанена волаш ва, особенно ер чӀоагӀа специалист хиннав хьадис Ӏилмангахь. Хьадис Ӏилмангахь укхо яздаь Мукъаддимату Ибн Салахь яхаш жай да. Цу жайна тӀагӀолла дани хьадис Ӏилмангахь тахан а деррига уммат хьадис Ӏилмангахь цу жайна тӀагӀолла дани просвещаться деш, из жай дийша-дийшаш, хьадис Ӏилма, сахьихь, даӀиф дар, слабый дар, достоверный дар, достоверный доацар, цун тӀагӀолла дани Ӏомадеш йола правилаш, цун тӀагӀолла дани Ӏомаеш, тахан а 1000 шера латта-латташ хьадоагӀаш жай да Ибн Салахь. Ибн Салахьа уж доацаш кхы а жайнаш да. Цу Ибн Салахьага хаьттад хаттар. Цхьа 1000 шу хьалха из хаттар хаьттад Ибн Салахьага. Из хаттар иштта цу заманашка, хьалха дӀаяхача заманашка тӀакхихьад боккхача Ӏаламнаха Ибн Салахьа тӀаденад из хаттар. Ибн Салахьо йоах, цу Ибн Салахьага хаьттад саго: صوم رجب كله, беррига Раджаб бутт кхабар, هل على صائمه إثم أم له أجر؟ Из беррига бутт кхабар, из кхаьба волаш волча сага къа хул цу сага, е маьл хул цу сага? وفي حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم يرويه ابن دحية الذي كان بمصر. Хьал Мисре, Египте хинна вола Ибн Дихья яхаш вола цхьан саго дувцаш дола цхьа хьадис да-кх, йоах, أنه قال, цу Ибн Дихья аьлар аьнна: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро аьлар аьнна дийцад цо: إن جهنم, жожагӀате, لتسعر من الحول إلى الحول لصوام رجب. Раджаб бутт кхаьба болаш болча наха, цар даь къа бахьан долаш, уж чубохка, шерага шу даллалца жожагӀате лотае. هل صح ذلك أم لا؟ Из хьадис сахьихь да из, е сахьихь дац из аьнна, иштта къамаьл доагӀа, хаттар доагӀа. أجاب رضي الله عنه, Даьла раьза хилва Ибн Салахьа, Ибн Салахьа жоп лу цу хаттара: لا إثم عليه في ذلك. Из Раджаб бутт берригаш кхаьба бар, къа дац цунна, йоах. ولم يؤثمه بذلك أحد من علماء الأمة فيما نعلمه. Тхона довзачох, тхона ховчох, тхона бовзаш болча Ӏаламнаха цхьанне из цунна къа да аьнна моттиг енна яц, йоах. بل قال بعض حفاظ الحديث, цхьабакъда цхьабола болаш бола хьадис Ӏилман Ӏаламнаха аьннад, йоах: لم يثبت في فضل رجب، صوم رجب حديث. Къаьстта из Раджаб бутт дозал дувцаш, къаьстта Раджаб бутт дозал дувцаш хьадис, сахьихь долаш хьадис денна дац, достоверно долаш хьадис денна дац. أي فضل خاص, къаьстта цун дозал дувцаш. وهذا, цхьабакъда, йоах цо, وهذا لا يوجب زهدا في صومه. Из цун къаьстта цунга хьадис денна дац яхарах, из Раджаб бутт бита беза, цу чу марха кхаба мегаргдац, цу чу марха ца кхоабаш Ӏе веза яхар дац хьона цунах ловш дар, йоах цо. فما ورد من النصوص في فضل الصوم مطلقا. Общем марха кхабаргахьа даьхка дола хьадисаш. والحديث الوارد في كتاب السنن لأبي داود وغيره في صوم الأشهر الحرم, тхьовра вай дийца долаш дола Абу Дауд суннашкахьа, Ахьмад Муснад чухьа, Ибн Маджа суннашкахьа денна долаш дола Муджибатул-Бахили яхаш вола саго дийца долаш дола хьадисагахьа, из ашхӀурул-хьурум, из биъ бутт кхабар, Пайхамаро из биъ бутт кхаба аьнна дийца дола из хьадис, кхыдолаш дола хьадисаш كاف, кхоачам болаш да хьона في الترغيب في صومه, из Раджаб бутта бетта чухьа марха кхаба безам хьахилийта. Цу чухьа марха кхаба чам хьахилийта адамий, из хьадисаш кхоачам болаш да хьона. وأما الحديث في تسعير جهنم لصوامه فغير صحيح. Из тхьовра Ӏадийца дола хьадис, жожагӀате лотаю, Раджаб бетта кхаба болаш болча наха, из чубохка жожагӀате лотаю яхаш дола къамаьл, из достоверно къамаьл дац, ولا تحل روايته, из дувца мегаргдац, дувца йиш йолаш къамаьл дац из, йоах Ибн Салахьо. Иштта Аль-Фатава аль-Мавсилия яхаш дола фатаваш да-кх ер, цхьа 900 шу хьалха хинна волаш вола Ӏалам саг ва Иззуддин ибн Ӏабдиссалам. Имам ШафиӀий мазхӀаба боккха болча Ӏаламнаха Ӏалам саг ва ер, Султанул-Ӏулама аьнна оалаш хиннад Ибн Ӏабдиссалама. Укх Ибн Ӏабдиссаламага хаьттад хаттар. Укхунга, йоах, цхьа наха хаттар дӀаденад: وما القول, фу аргдар оаш, йоах, فيما يذكر الخطباء من فضائل الشهور. Цхьаболаш бола маьждигашка хьехамаш деш латташ болаш болча имамаша хьехаду-кх, йоах, цхьадолаш дола бетташ, цу бетта чухьа, والحض على الأعمال الصالحة فيها, уж бетташ белгалдахар а деза да, цу бетта чухьа, цу бетташкахьа дика Ӏамалаш яр деза да яхаш. ومن جملتها, из цар белгалдоахаш долча беттаех бутт ба-кх, شهر رجب, Раджаб бутт а, йоах цо. Цар белгал ма боахий, йоах, Раджаб бутт кхабар маьл болаш да, цу чухь дика хӀамаш хьадар маьл болаш да яхаш. Цар из дувц, йоах, но цхьабакъда, йоах, وقد نقل عن بعض المحدثين. Цхьаболаш бола хьадис Ӏилман Ӏаламнах аьннад яхаш, цар цӀерах хьаухаш да, йоах, المنع من صومه وتعظيم حرمته. Из кхаба мегаргбац, цун из безаме мегаргбац яхаш къамаьлаш хьаух, йоах. وأن في ذلك مشابهة لفعل الجاهلية في تعظيمه. Иштта тхьовра кераста болча хана цар леладаьр морг хӀама хул цунах, цар а безабора Раджаб бутт. Цудухьа цар Раджаб бутт безабенна, тахан вай из безабича, из цар леладаьр морг хӀама хул цунах, царна таро яр хул цунах, яхаш цхьабола бола хьадис Ӏилман Ӏаламнах ма дувций, йоах, цунах фу аргдар оаш? فهل يمنع من صومه لذلك وتعظيم حرمته؟ Из цар деш дола къамаьл бахьан долаш, из мегаргдац цар деш дола къамаьл бахьан долаш, нах юхабаха безий цунах, юхавала везий из ца кхоабаш? وهل يصح نذر صوم جميعه, из беррига бутт кхаба, аз сайна кхаба тӀаийцар аз аьнна назар даь саго тӀаийцача, из хӀама Мегаргдий из тӀаэца, из Раджаб бутт берригаш кхаба шийна тӀаэца мегаргдий саго, ам ла е мегаргдац аьнна хаттар даьд. Цу хаттара жоп луш йоах укхо, Ӏиззуддин ибн Ӏабдиссаламо: «ونذر صوم رجب». Нагахьа санна саго шийна назар даь, шийна саго из Раджаб бутт кхоабаргба аз, Даьла ший духьа из кхоабаргба аз, из кхаба сайна назар ду аз аьнна, цо из тӀаэце, «لازم يتقرب إلى الله بمثله». Из фарз хинна цунна тӀасоцаш ба, из мо йолаш йолча Ӏамалца Далла гарга вугаш Ӏамал я из, йоах цо. «والذي نهى عن صومه جاهل». Из بمآخذ أحكام الشرع. Из мегаргдац, цу чу марха кхаба мегаргдац яхаш, запрещать деш вола саг шариӀат мичахьара хьаэцаш ва. ШариӀата бух хургба ховш саг вац хьона из, йоах цо. «فكيف يكون منهيا عنه», мишта хургба из, йоах. Запрещённый мишта хул из, йоах, мишта хила йиш йолаш ба из запрещённый, йоах. «مع أن العلماء», Ӏаламнаха, йоах, «الذين دونوا الشريعة», е шариӀат нийсдаь, тоадаь, яздаь, Ӏадала болаш бола Ӏаламнах, «لم يذكر أحد منهم اندراج رجب فيما يكره صومه». Карахьат, из марха кхабар карахьат да яхаш долаш, карахьат долча марха юкъе чубоагӀаш ба из бутт саго мича аьннад, йоах, цхьан Ӏалам саго. «بل يكون صومه قربة إلى الله». Цу чу марха кхабар-м Далла гарга вугаш йолаш йола Ӏамал ма йий, йоах цо. «لما جاء في الأحاديث الصحيحة من الترغيب في الصوم». ХӀана аьлча, дуккха хьадисаш даьхкад мархий бетта чу, фу яр, марха кхабара нах сутара беш, дуккха хьадисаш даьхкад. ТӀаккха йоах дӀахо, къамаьл дӀадохийташ йоах Ӏиззуддин ибн Ӏабдиссалам: «ومن عظم رجبا», Раджаб бутт беза баь волаш вола саг, «لغير الجهة التي كانت الجاهلية يعظمونه لها فليس بمقلد لجاهلية». Тхьовра цу кераста болча хана цар леладаь гӀулакхашца бетта ца беш, шариӀато дӀаоттаяь йолаш йола, шариӀато могаяь йолаш йолча Ӏамалаца, нагахьа санна саго из Раджаб бутт беза бой, йоах, царна таро яр хилац хьона цунах. Нагахьа санна цар беза баьча Ӏамалаца Ӏа из беза бой, тӀаккха хул хьо цу кераста наха тара. Хилац, цар беза баь боацаш йолча Ӏамалаца Ӏа из, шариӀато дӀаоттаяь, шариӀато Ӏибадат Ӏамал лоархӀаш йолаш йолча Ӏамалаца Ӏа из беза баь бар аьнна. «والذي نهى عن ذلك», йоах, «من أهل الحديث», тӀаккха дӀахо къамаьл дӀадохийташ йоах Ибн Ӏабдиссаламо: «والذي نهى عن ذلك من أهل الحديث». Из тхьовра вай бувцаш болаш бола хьадис Ӏилман цхьабола Ӏаламнах, из мегаргбац, из запрещённый ба, кхаба мегаргбац яха къамаьл дувцаш бараш, из саг جاهل, хӀама довзаш саг вац хьона из, йоах цо, معروف بالجهل. Из хӀама довзаш ца хиларах вовзаш ва хьона из саг, хӀама довзаш воацилга. ХӀана аьлча цо хьадеш дола къамаьл цунна хӀама ца ховрга хьахайташ да хьона, йоах. «ولا يحل لمسلم», бусалба сага мегаргдац хьона, йоах, «أن يقلده في دينه», ший дина гӀулакхашкахь цу мо волаш вола саго яхар хӀама хьаэца. «ولا يجوز التقليد», мегаргдац хьона тӀехьаварза. Саго яхар хьаэца мегаргдац хьона, «إلا لمن اشتهر بالمعرفة بأحكام الله وبمآخذها». ШариӀат, Даьла ахькамаш довзаш волаш волча сага, шариӀат ахькамаш мичахьара хьаэцаш да, шариӀат ахькамаш хьаэцаш бола бух бовзаш волаш волча сага, из бовзаш ва аьнна вовзаш волча сага мара тӀехьаварза мегаргвац хьона. «والذي يضاف إليه ذلك», из оаш хӀанз хьадувцаш дола къамаьл ший цӀерагӀа дувцаш волаш вола саг, из мегаргдац, Раджаб бутт кхаба мегаргбац яхаш вола саг-м, «بعيد», гаьна ва хьона, «عن معرفة دين الله», Даьла дин довзара гаьна ва хьона из саг, «فلا يقلد فيه», цудухьа цу дингахьа цу мо волаш волча сага тӀехьавала мегаргвац хьона, цунна тӀехьа отта мегаргвац хьона, йоах Ӏиззуддин ибн Ӏабдиссаламо. Цудухьа цу ханашкахь уж хаттараш возникать деш, уж хаттараш цхьабола болча наха гӀеттара доахаш, уж мо хӀамаш дувца-дувцаш, уж хӀамаш ахархийттад. Иштта тӀехьара хьоадергда вай «الفتاوى الآمدية» яхаш йола фатаваш. Зайнул Ӏабидин ал-Амиди яхаш вола Ӏалам саго вӀашагӀдехка фатаваш да ераш. Укхо йоах, укхунга хаьттад: «هل صوم الأشهر الثلاثة», тахан вай кхоабаш болаш бола нах лелабеш, кхоабаш болаш бола кхо бутт. Из малагӀа ба? «رجب», или «رجب وشعبان ورمضان». Раджаб бутт, ШаӀбан бутт, Рамадан бутт, и подряд уж кхо бутт кхабар, тахан вай кхоабаш ба кхо бутт оалаш. Раджаб бутт кхоаб, ШаӀбан бутт кхоаб, Рамазан бутт кхоаб. Уж кхо бутт кхабар. «على التوالي», последовательно уж кхабар, «بدون فاصل», «ودون فاصل», юкъе юкъ йоацаш. Последовательно кхо бутт кхабар. «صحيح أم لا», мегаш дий из иштта марха кхабар, е мегаш дац аьлча, «فهذا الصوم», укхо жоп луш йоах. «فهذا الصوم صحيح», из марха нийса да, мегаш да. «لا مانع شرعا», шарӀанга диллача мегаргдац ала йиш йолаш хӀама дац цунгахь. Мегаш да из. Хьанна да из мегаш? للقادر, из кхаба низ болаш волча сага мегаш да из. وبدون أن يضعف قدرته عن صوم رمضان, хьатӀабоагӀаш бола мархий бетта кхабара цо ший дегӀ кӀалдуташ веце, ший дегӀацара низ боабеш из веце, из Рамазан бутт кхабара ший дегӀ кӀалдутаргдеце, цу сага уж кхоккхе бутт кхаба мегаш ба, цо кхаьбача цун маьл хул, йоал хул, из кхаьба кхо бутт нийса ба аьнна жоп лу укхо. Цудухьа вай тахан укх Ӏаламнахага дӀахаьттача, укх Ӏаламнаха вайна хьалуш долаш дола жоп малагӀа да? Из Раджаб бутти, ШаӀбан бутти, Рамадан бутти кхо бутт ба-кх, Рамадан бутт кхабар фарз да, ер ШаӀбан бутт кхабар суннат да, тахан вай бийцар Раджаб бутт ба. Из Раджаб бутт кхабар маьл болаш дий из, цу Раджаб бутт чу марха кхабар мегаш дий, подряд уж кхо бутт кхабар мегаргдий аьлча, Ӏаламнаха йоах, цунна из кхабара бух ба, эггара хьалхардар слабый дола хьадисаш да, царна тӀатайжа-тайжа Ӏамал е мегаргья. ШоллагӀдар Усама ибн Зайда дийца дола хьадис да, из цун бух ба. КхоалагӀдар, уж ашхӀурул-хьурум биъ бутт кхабар пайхамаро белгалдаьккха, Къуръано белгалбаьккха, уж биъ бутт ба. Цу бетта чухь цунгахь дена долаш дола хьадис да. Из хьадис хьаийца-ийца, диъ мазхӀабо Раджаб бетта чухь марха кхабар мегаргда, из марха кхаьбача нийса да аьнна, вайна жоп далар, из вайна кхоачам болаш да, бусалба сага кхоачам хила беза. Бусалба саг Ӏамала, Ӏибадата нах юхабетташ хила йиш яц, Ӏамала, Ӏибадата нах сутара беш хила веза, Ӏамала, Ӏибадата нах юстара боахаш хила йиш яц, Ӏамала, Ӏибадата нах дӀатӀехьа боахаш хила веза. Цудухьа цунах вайна бух ба, бусалба наха бух ба, шийна кхаба низ болаш волча саго, шийна маьл-йоал дезаш волаш волча саго, кхаба сакъердам болаш волча саго кхаьбача дика ба. Кхаьба бац аьнна сагага кхоана къематдийнахьа Дала бехк боаккхаргболаш, Дала цунах хӀама дӀадехаргдолаш хӀама дац. ДӀадехаргдар фуд? Фарз долаш дола Ӏамал-Ӏибадат да вайна тӀадилла долаш дола. Цу тӀехьа вай къамаьл чакхдоал. АллахӀа ше дика хӀама хьаде а, бусалба наха юкъе барт бе а, дика Ӏамал хьае а, дика Ӏибадат хьаде а, АллахӀ раьза волаш дола хӀама вайгара карагӀдалийта а, АллахӀа иман лолда вайна, низ лолба вайна, тавфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.